Kajantia Coordination Committee for Reservation Policy Kabakanthop Yakasang KSU, JSM, JYF, EJNC, Kasinjuk Wahesh nong Rilom Jantia, Sinjuk Wahesh nong Jowai, Kabalathau na kabanta kamat bah thungkam thungjam, hapo kajalani ka state reservation policy, but hadian ke jengi bak sarkar, but ru na kiseng san hima, kilapriang ya ka representation jong ka roster system, bawan rado mentirang ba. Light no kisaungut ke mali ka VPP ki baklam pediang na lor baki kwa ban penbechwai ka state reservation policy kani ka JCC hadian ke jelang kabala pelong ne kasi kalashim ya karai ban penlong da ka jingshong klai mungor sit in demonstration hajwai cleariat bat ha amlarem hajwai ka jingshong kalai mungor kan long haka arpunai terik banai pesan arja arpulai ha cleariat haka laipu terik banai pesan arja arpulai kat baha amlarem pan haka arterik banai ban rio arja arpulai kapor kan dai nadu shpau baji mestap hadu san baji janmien hakani ke jingshong klai mungor kin sapan sngo pai baru halo ka jingkwa jungki ban penwet biang ka state reservation policy namar kyo I ladak sarkar kampan bai kan sabu jingmai ke ban riu khasi penar Jaintia Coordination Committee for Reservation Policy bukan thumna doga Jaintia Student Union, Jaintia Student Movement, Jaintia Youth Federation, is Jaintia National Council. Demi kesenjuk wahet senong dari Jaintia, kesenjuk wahet senong yang berjuai berok kami. Lagi ni kita dah, ya kini ke komiti yang ini dah senai ka, sirup kuda emblang berok kini sen kesenjuk wahet senong. Yang mengentai Kejing itu juga state reservation policy. Kejing lalu tu yang ini sudah dari Chairman of Chief Minister akan ditarik. Hak Deputy Chief Minister, mas nyau bahalang dah. Ada bo kejing tu, wah open sangat yang roster system. Dan ni open crack roster system ni sekemat untuk sedih. Sekowi kebentar ini wah itu review juga state reservation policy. Yang jauh ini jing tak dapat itu Chief Minister yang bagaimana dapat itu Law Minister lah. Kejing lalu tu yang ini dia yang ini kisni udah dah. Mana yang Deputy Chief Minister yang kita convince ke kabinet dan dia sekowi bentar convince ke all party meeting. Kat kendi terik yang ni punai dia udah dah. Dah yo mana yang Chief Minister dekat ke all party meeting. Walaupun ki political party dawan ki. Tangga kibon ki political party the pediang ki representation ya ke roster kawan rak do Chief Minister. Wi bentar ngaliang yang ke VPP de yowa niliang ki MLA somut ki MLA mem pediang ni ka jing itu kan ni ka roster system was wi bentar lah wa kwa ki review ya ka state reservation policy. Ni gesngi adeno de yoi kita ki niliang ke sarkar delek wi kita ke bentar Neliang yang ikut komiti, dapat meeting yang ini kesini. Ini kesini itu cumi garai wa ila stick by ke point wa review iga state reservation policy. Hejing itu aku ni imam siapa ni hejing le yang kesorkar. Wa kesorkar lembau Chief Minister. Pat gebon ke MLA yang gilip arut ke MLA yang kasih Jaintia. Dapat yang ini ga roster system. Te wama do katu yo ila Jawa. Kesorkam review ke state reservation policy ko ma baru tak ke kami kasih Jaintia. Jadi yo buat ki result do dep ado po high court le go bon ki bentar yo bagi garo. Depai ni la dang mi po yang veterinary le go bon ki bentar go yo ki garo. Telo de jia gani ke jo roster ulai ke sekemat. Ide siap tu ikam ki kon gerilom Jaintia. Kasih Jaintia go ro go bi le man go chak tak ba. Dan itu dah negus ni de cimi ke senjam wa mbanse di wa dawai ke sarkar wa laman kar oman la review ke state reservation policy lo Chief Minister yang nagalan ini kubar cisni arsni ye review ke state reservation policy based on consensus ila kwa ke sarkar ka tulasan fa tu ligisnam nei daw ke sarkar ng mi go review ke state reservation policy ke committee wi ba kanong rimwa yu dawa ba ke sarkar wa review ke state reservation policy. Nanti dah cuma yang kesenjam, wanai ni haga monde haga arba kundi terik. Wanai liang yang komiti lopun mani haga sit in demonstration ajuan. Haga lipawi terik lopun mani cleariat, haga arterik lopun mani amlarem. Kapor lopun mani man mega cepaw je do san waje. Kini man gau kam ga benta gau percaya, nani open senyap baik baik. Wahai jingit tok gau kuat gau review juga state reservation policy.
tegerpa di ginong chong chnong kamtam gi khana pura worok osnya bahabi wa chim iwan isnok tilang wi e ba ga jingi ki ladi kam ginong ilam sen bala sirup usunjuk ladu pra ki kini isum poi sewon tegeni man ge isu ko khia bahado kate ngagerpa di ginong chong chnong osnya bahabi isnok tilang e ba ladi mi telim yemi kam geni ganti impoi sewon kini ge bentar man go kam bahado kate oh isnok tilang kenang wa sorkar go penbor go sorkar go review wa iga state reservation policy tagawi ban ga benta ini liang yang ga komiti yang ni keniman ga mesin jam ule gini gi activities yang ni le dia go sorkar mbi go review ga reservation policy banse ga penban di tuan gi ki urap nge kanong rimi ke wai kam ka justice RPJ ni wata udawana ka sorkar wo review ya ka reservation policy to halor kanong rim Kambada TV via ka Jilla Meghalaya hi dapat wandur daki lately ki Autonomous District Council kata to ka JHADC, KHADC wa ka GHADC. Tela dapat ji hagani ka reservation policy ka wada chinagi haga kar artrik ubana Januari kat kendenya po arle da klam chego. Wato ya kini ki percentage da bahak kat kum ka population yang kini ka state ka yang i. Tayo le se hakitu ki portion house ne menchwa kini ke 100% ya ki kasi jentia wai 100% ya ki garo boyo le se ki tu ki por bianga henre ha kini ka juk ko wakat ni yoi wato le depan ji chaka jingbun bru yang ka KHADC dai rengkat dor go dai rengkat go waka JHADC te punyo wato ka sarkari melingga ya ka population yang ka JHADC kat wakam tehi na kaliang ko yang i ka JCCRP yenyi ha kanong rim ka waskem wato ka sarkari hab review go ya gani ka reservation policy kat kum ka jingbon pat ne ba la dapat ya ka population i na ki kasi jantia da boni chewa palat ya ki garo tala da pai patani cha gani ka jing pengkrak kam ya ka rostar hawas kiat TV waktu ka rostar am kam go wo pelai ba ya gani ki percentage le ne wo pelai ba ya gani ka kamu ongno kan ni ka reservation man go ka policy ka rostar man go ka system wo pelai ba ya gani ka policy Handrela de lai kat kum kini ka reservation policy ka uman kata yoi bata kini ki 100% yang ki garo lada ki garo napo Meghalaya wam ye ku pendap ya kini ka reservation policy wai go kalat ki garo ki wan nagwi wan ki state ta ka jingyo ko yang i bata kini ka roster system pen mentoy ga do ya kita ki garo ki wan bar yang ka state ko yang i handrela da pai wan i ki kasi jantia man go ka wanok chiliang chawa pala Netai daw yo kani ka roster yo uman go kani ka roster system yo uman go ko mamno chiliang chaginu ki jajbru ku amapo Meghalaya kam ya ka state government boto review go ya gani ka reservation policy kani to kastan ka kanongrim ka waskem hawa i kam ka Jantia Coordination Committee for Reservation Policy yeni netai daw da pembina gini ki jingi ki ka wakam ka jing sedang yo ka jing penbor yang iya ka sarkar wa u review ya kini ka reservation policy hejo iporla khudbari ya ki kena pura yang kini garilom jantia kam jola ya kinong chong yang garilom jantia wa wisno tilangi vi kam ka komiti ne ba kani deman ka jingi ki ne benta ka menret yang ki kontikti yang ki kena pura ki wadawan yang kini ka state yang i kam tam yang ka khasi jantia